Framkvæmdastjóri Íslensks kínverska viðskiptaráðsins segir að málefnaleg sjónarmið verði að ráða því hverjir fái að fjárfesta hér á landi og að ekki eiga að setja aðra mælistiku á Kínverja en aðrar þjóðir. Formaður Framsóknarflokksins segir fjárfestingar sem skapi atvinnu af hinu góða. Almar Guðmundsson, framkvæmdastjóri Íslensks kínverska viðskiptaráðsins, segir ummæli innanríkisráðherra hugsanleg kaup kínversks fjárfestis á Grímsstöðum og Fjöllum vega að kínverjum sem stunda viðskipti hér. Okkur þykir nú mikilvægt að málefnaleg sjónarmið ráði ferðinni og af því að Ísland er aðilað að evrópska efnahagssvæðinu þá það ljóst að fjárfestar frá Lettlandi, Noregi, Bretlandi, Portugal hafa heimild til þess að fjárfesta hér á Íslandi. Þannig að það skýtur auðvitað skökku við ef að þá að setja aðra mælistiku á fjárfesta sem koma frá Kína, Kanada eða öðrum löndum sem að það sem eru fjárfesta sem vilja taka þátt í uppbyggingu í atvinnurekstri. William Stafford sérfræðingur hjá viðskiptaráði Seattle-borgar í Bandaríkjunum sem hefur milligöngu erlendar fjárfestingar á svæðinu. Hann segir að í sínu starfi sé vissulega horft til þess frá hvaða landi einstakar fjárfestingar koma en mestu skiptið að meta hvert einstakt mál. The question is if you have a specific investment opportunity of somebody coming in here, will they be hiring local people? Will they keep the company here? Will they, if they're investing in a company, if they're going to do mining or take resources, which a lot of Chinese investment, an example of China has been, are they going to be hiring local people to do this or are they going to be bringing in their own people? And these things can be evaluated by looking at the other investments this country has made in other parts of the world. Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, formaður Framsóknarflokksins, segir að fjárfesting sem þessi geti verið einmitt það sem íslenskt efnahagslíf þurfi á að halda. Ef þetta snýst atvinnuuppbygging á Norðausturlandi upp á 20 milljarða, þá það þetta mjög jákvætt. Hvað varðar erlend eignahald á landi, þá var þetta mest leitt tilkomið með EES-samningnum. Skiptir ekki öllu máli hvort það þjóðverji, frakki eða kínverji. Þessi kínverji reyndar virðist vera mikill umhverfisvernda sinni sem líka jákvætt. Þannig að það eru margir kostir við þetta.